Halleluiah. Damna hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Thahatna hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Shalom ci-in ah sagih vei awng ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng ziahziah in Topa pahtawi ni. Halleluiah. Topan thupha hong pia in ah eite lauhuaina tampi omin, paksuh vahtohna ah accident theihna tampi om mah leh hong cing hong kem i Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni in ah Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi, ci-in ah thum vei ta. Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho, Topa pahtawi-in amah inntek sak in ah Topa muak khawm lai ni. Khat, nih, thum. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Tapa Jesu, khut beng ziahziah ni. Tapa Jesu aw, ci ni. Khat, nih, thum. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Khut beng ziah Topa pahtawi ni. I muak Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Topa hoihna hangin ah tuni in ah online pan hong kikhawm, online panin ah biakpiakna hong piakhawm mi khempeuh Jesu min tawh kong muak uh hi, ci-in ah khutte sang lapin ah muak khawm ziahziah ni. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khatvei lai. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khatvei lai. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Topan a tanu a tapate mithak hong puak ahih manin ah naktakpi in ah i lungdam in. A masa in ah nubuahte nih hong ding phot henla, ding ciangin ah amau zong hun tomno khat lang ahih manin ah hong ding henla, mipi lam hong ngatsak henla, mipi in ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Mipi lam na na ngatsak vo. Halleluiah. Sia Thawng Kim i a zi hi in ah na thukek vua le lungdam ei. Sia Thawng Kim i laphuah Zolimtui hih lai-ah om in ah, nung in ah zong pawlkhat a lei khin om ni. In ah hih bu khat pen 30 ahih manin ah inn mai-ah lei theih dingin ah om hi cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah laibu, biakinn lamdang a kibawl Lai Siangtho gennop thu kantelna, Pasian kammal Lai Siangtho simzia ding hilhcianna, Thang Lian, Than Lian Pau ci-in ah hih biakinn lamdang a a bawl Maryland, Philadelphia panin ah hih in ah bu khat 20 a deihte in ah zong inn mai mah ah lei theih dingin a kikoih hi cih hong pulak nuam ing ei. Hai le nihna ah tuni in ah Kawlngam pan a hong tung thak liklek nih om in ah a nunung panpan ni in. Sia Cin Mung, Sia Cin Mung ding hen aw, mipi lam ngatsak henla, ding ciangin ah hun tomno khat pia ni. Sia Cin Mung, Joshua Lian Pu i a upa hi. In ah Joshua Lian Pu sang heu hoih zaw cih dingin lah hi lo deuh mate. In Topan thupha hong piaksak in ah amah zong Kawlngam pan tung thak, Topan a thakin a thupha hong piaksak ta hen, Sia Cin Mung hi. Den ciangin ah teci panna sungah hun tomno khat a man pulak nangin ah Topa min tawh cial hi hang. Tua khit tak ciangin ah tuni kha nong vaksak ing ahi Zangkong Agape pawlpi panin ah Sia Sum hong ding hen aw, mipi lam hong heksak o. Halleluiah. Sia Sum hi. Sia Sum hi in ah zi a nei in ah thei ing. In ah zi zong numei mah dan hi tuak. Kin hih Agape pawlpi Zangkongte in ah biakinn khat deihtakin lam uh a, tu sungah a beisa in ah apartment ci zaw den hang ei. Taihkhan sungah kikhawmin tun a hoihzaw lei uh ahih manin ah hih biakinnpi amau den ciangin ah kicing zaw nong pulak in cin, tua huhna dong ding, biakinn lamkhawm dinga hong zawn nuam a, hih America leitang hong sik hi, den ciangin ah man a kicing zaw in ah hong pulak ding hi cih Topa min tawh hong pulak ing. Hai le tuni in ah maithang kikhawm a dang i om hiam? A om uh leh Topa pahtawina khut beng ziahziah nei leh maw, lungdam hang ei. Hai le tu in ah sia teng hehpih takin hong kahto in ah, nuanuam le mawngmawngte sung panin ah Topan tanu melhoih a piak Cingnuam Niang, Cingnuam Niang nau-apna nei nuam hi hang. Cingnuam Niang in ah February sa ni 4 ni a suak, Nipi ni lian a suak hi, Nipi ni suakte pen i theihsa hi maw. In ah mawngmawng le nuanuamte a mai-ah hong kah hen la, thupha piakna nei in ah nau-apna hun i sak ni. In ah nau hih lai-ah i pawlpi sungah nau-ap i neih naupangte pen a pattah ing nang le kei hi hang. Nu le pa bek hi loin, Sunday school siamahte bek hi loin, siate, pawlpi sungah nu le pate in ah i pianthaksak ing, Topa i zahtaksak ing, Topa itna i phawksak ing, eite tavuan hi a. Bek tham loin ah nu le pate in a diakin ah tavuan la in ah kikhopnate, lasinnate, Topa pahtawinate sungah amaute hong kelpi nu le pate in ah phalna le lungsim thungetna tawh amaute in panpih tawntung tavuan nei hi cih zong a thakin ah pulak nuam hi hang. Lia Cingnuam Niang, mipite in ah, Cingnuam Kim maw? Cingnuam Kim. Oh, Kim Nuam Niang. Sorry ei, Kim Nuam Niang i zaw ei. Kim Nuam Niang maw? In ah amau nung Nipi ni lian a na suak uh in ah Topan thupha pia in. Tu laitakin ah hih i muh teng amau i teng hi lian ei. In mipite in ah khut hong zan un la, tanu Kim Nuam Niang adingin ah thungetna le nau-apna, siaten khut nga in ah thungetna nei ni. Vekpi in ah mipite in ah mitsi in khut lam theite in hih nau lamah khut hong lam un la, nau-apna nei ni. Vanglian Topa Pasian, tuni in ah Topa nangma hoihna hangin, tuni in ah mawngmawng le nuanuamte sung panin na piak, aw tanu Kim Nuam Niang Topa, Jesu nangma min tawh thupha ka pia uh hi. Aw a min na nangma tuuno laibu sungah a kigelh ingin nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi. Nu le pan cidamin kemsiamin, pattah siamin, nuntakna sungah, haksatna sungah, gilkial dangtakna sungah, nopna sungah, nangma sungah Topa, a makai-in Topa, a lungnuam a nangma itna a mu na tanu a suan na khut sungah kong ap uh hi. Mawngmawng ahi zongin, aw na tanu nuanuam ahi zongin, Jesu nangma min tawh thupha ngah ta hen. Pattah siamna, hilhsiamna, aw thuhilhsiamna ngah uh hen la, aw tanu picingsakin, piangthaksakin, nangma itna sungah tonpih in biakinnte, nangma phatna late le, aw mi minthang, minam lian, mihau, mi thupi in nong siamsak ing Topa thu kong ngen uh hi. Nu le pate tungah na vangliatna thakin hong tung ta hen. Aw amau unau teng tungah nangma vangliatna hong tung ta hen. Amaute unau teng tungah nangma gualzawhna hong tung ta hen. Aw Topa Pasian, tuni in ah hih na tanu Kim Nuam Niang kong ap uh tak ciangin, nangma in Topa, nangma tuuno laibu sungah kigelh ngiat a, aw nangma sungah piangthak ngiat, nu le pate a lungdamsak ngiat, pawlpite hong tawisang, pawlpite hong lamsang tanu a suak ingin, sihna pan tankhia kawm Jesu min tawh na khut sungah apin thu ngen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, khut beng ziahziah ni. Ka kilan ni. Lungdam ei le maw. Hai le, tu ciangciang gualzawhna hong pia Kha Siangtho khutbetna tawh lungdam ko ni. Amen. Amen, amen. I hunte a banzom Topa ni in ah naupangte children chiat ci a. Children chiat, children church a pai ding teng maw. Koi di vong pai ang pai vo le. Khutbetna tawh muak ziahziah nei naupangte. Amen, amen. Amau pai sungin ka pulak nop ah tulaitak leitung khuahunte sia mahmah hi. Sangkahnate lungchung lo hi, kikhopnate zong lungchung lo hi. Mataw koikoi ah lauhuai hi. Pasian thu up ding thupi hi. Pasian kepbitna i ngah ngiat ding thupi hi. Thu ngiatsak tangtang ding thupi a, kikhopna Nipi ni i pai man thu ngiatsak ding hang a, kikhop sungin zong limtakin ah amaute thuman ding panta ding hi hang. Tua banah, mataw amaute in ah amau ngimna tupna banah Topa in ah amaute i gift-te a tel ngiat nading, a neu kipan a ngimna tupna a neih ngiat nading ah zong thupha pia ni. Khatvei i khutte zan in ah mataw Naupangte a ding thupha pia ni. Na dai vua leh. Halleluiah, halleluiah. Lungdam lawng Topa, nipi sial na tate tanu tapa hizah tunin Topa nangmah mai-ah, o Topa Pasian, nangmah hong bia thei dingin hizah nong muhsak le Topa nong piak manin lungdam hong ko ung. Amau teng piankhiatna nu le paten thupha ngahsak ngiat ta in. O tate tunin ah Topa Pasian neu a kipanin, o tunin Topa a theihnate uh, o a zaknate uh Topa nangmah thu le late hisak den ta in. Na hoihnate in Topa a lungsim sungah Topa khaici bang kivawhsak ngiat ta in. Tunin nangmah na piansakna dang pan Topa amaute i gift-te Topa, o telsak ngiat inla, a nuntaknate uh Topa a lawhcing ngiat dingin ah Topa a neu a kipanin Topa nipi simin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Tu nipi zong na mang a min siangtho tawh thupha pia in, sia siamahte le Topa amau zat nading mun le mualte a kipan a nuntaknate nangmah nong kepbitsak thupha nong piak nadingin Jesu na khut siangtho sungah na tate nuntakna le hun le naite kong apin ka khahkhia uh Topa Pasian aw. Amen, amen. Amen, amen. Nuam hang ei. Halleluiah, guai tuni Topa in ah bang hong hopih hiam cih leh, hih tengah i tutnate pen nga, gual nga lai om hi ci ei ve maw? Nga, khat, nih, thum, li, nga. Ei kei lam pan sim lam zong khat, nih, thum, li, nga hi. Ina hih lamah a tu teng khempeuh pen, ei kei hih lamah tutna pen in nosuahna thupha om ding hi ci. Amen. Amen. Thukim hia guai? Amen. Nosuah nuam pha lo nei ua le. Hih lamahte pen khangno nosuah. Mataw, tua ban hih lamahte pen innkuan ki-itna le numei pasalte na zi nei baih, pasal nei baih dingte hih lamah om hi ci. Halleluiah. Hih a gual thumna tante leuleu ciangin ah taksa i zongin ah damna ngah ngiatte tutna mun hi ci hi. Amen. A dam nuamte le a dam ngiatte tutna ding mun hi khual hi. Hih lam leuleu ciangin ah lawhcinna hi ci mawk hi. Amen. Business lam nasepnate a lawhcing ngiatte lam tu ding hi ci mawk ahi ve. Hih lam bel special pen khat hi ve maw? Ei, gen mawk, gen kei leng hi kei ven. Hih lamte pen ci mawk ahi ve. I thubulphuh kha thupha a ngahte tutna. Halleluiah. Halleluiah. Hih lamah tutna a dim le tukum i thubulphuh pen a tangtung ding hi. Amen. I lungkim le khatvei khut beng ong ziahziah lai dih nei. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Topa hoih hi. A tungahte gen kha kei, a tungahte bel kikhop dan a en ente. Ci bel i sam kei maw? Ahi zongin ah, bangci dia, nasep volunteer a pia nuam a kizen mahmahte tutna le audio media te mate, amau behind the scene mi muh lohna pana na sem in ah mi muh dingah a semte hi se ve ua amaute pen maw? Ci danin amaute khatvei khut betna tawh pia lai dih nei, hoi pa tawh na pia lai nei. Amen, amen. Khai le nuam hang ei, hunte ban a paito ni la. In program sungah bel hiah kimpi solo cin ki advent in ah kimpi sap mai in ah, teci panna sam masa nuam hang. Mataw, nubuah in ah, amah ahi zongin, nuta ahi zongin ah mataw, teci pan nop bangbang, amau hun pia ni la tua zom in ah kimpi in ah solo tawh mataw zom ta hen ci in ah, an ni un ah, oh, na khawh lo, solo paina lo lai ding ci ei. A ban ah, hiah, Sia Mung in ah mataw, aman zong short speech ahi zongin ah, tomno khat hong zom ding hi in ah, tua khit ciang kimpi hi ding hi. A thum in ah khut betna tawh muak ziahziah ni ei. Hong kahto le. Halleluiah. Topa in ah tuni hih bang hun hoih hun pha teng pia in ah, pawlpi ah mataw hih bangin ah teci pan khuan le, hih bang hun pha ka ngah man a masa in Topa min phat masa ing. In ah tuni in ah siate siamahte ahi zongin ah upatte, pawlpi mi khempeuhte tungah ka lung uh dam mahmah cih a masa in gen nuam ing. Hih banga mataw teci panna nong piak uh pen, ka lungdam dan uh kigen thei lo hi cih maw, hong gen phapha nuam ing ei. In ah ko pen hong thei zong om ni cin ah, hong thei lo zong om kha ni nei man un ah, Kawlgam pana hong pai hi ung ci gen nuam ing. Inah Nu Khan inah ka pau la hanga maw taw pahtawina hong pia nuam a hong sap ngiat hi in maw. Ka pau om nawn keng, ka pau tanga pahtawina hong pia ahih manin zanin maw, inn kung pai uh bel kha khat bang pha khin inah pahtawina sang dia hong pai hi ung ci masan gen nuam ing. Topa min hanga maw taw hih banga hong pai thei ka hih manunah Topa i neih khak, Topa i it, Topa i neih khak pen hampha kisa mahmah ing. Inah tua cianah ko pen Zangkong pana ka pawlpi uh pen Harvester maw, Sia Khaipi, Sia Suan Go Khai pawlpi pan hi ung ci gen nuam ing. Inah ka nu tauna maw, pawlpi ah Pasian nasem a kihel tuak hi ung. Inah ka tanu pen khangno lamah maw, makai, khangno lamah pastor hi ci gen nuam ing. Inah ka nu tau a tuni dong a kihel suak ung. Inah ka pa uh pen a thei lo na om le Sia Thawng Kim hi inah, amah pen kum 2004 a hong nusia khin hi inah, amah hong nusiat khit, hih ka labute hong gen pah leng, amah inah, ama labute maw, a la phuahsak khempeuh bu khata gawm dinga ahih laitaka amah hong nusia ahih maninah kum 2004 kuma hong nusia inah, amah hong nusiat kum 10 khit cianga ko hih ama maw, ama bante Zolimtui Ministry cinah ka pa unah hih banga min a phuah mah banginah ama maban zom kik inah hih ama late maw taw gawm kik inah labua hong thoh kik hi ung cih zong hong gen nuam ing. Inah ko ka pa uh om nawn kei hanginah ama maban maw taw ka Pasian nasepna uh hi ahih maninah a kuamah tekin zong hih ka labute uh zong hong leisate khempeuh tungah zong ka lung uh dam inah, hong lei nai lote in zong na vek unah inn khat in bu khat ta Pasian nasepna in hong tuatsak un cih zong hong api tek leu cin zong tuh thum nuam lai ung cih hong gen nuam ing. Inah ka pa uh pen huanthan zong sem ngei, gen leng sau lo ding ahih teh maw. Huanthan sem kawmkawm ah maw, Pasian na sem kawmkawm khat hi inah, ka om omna mun uah Pasian na dinga kipia mahmah khat hi. Ahih theihna munmunah maw, inah ka omna uah zong pawlkhat ten pastor bang zong a sa liang hi inah, Pasian na, huanthan sem kawm le Pasian na sem kawm khat hi inah, pension lakna mun pen Zangkong pana maw, Zangkong Settuai Zi Zung Choh pana maw, pension la hi cih zong gen nuam ing. Tua khit cianginah Pasian a dia maw taw Pasian na sep nop mana amah pen US a pai nuam mahmah, hih tenga sang a kah nuam mahmah khat ahih maninah tamveipi livei nga vai bang visa a lut a ngah zo lo hi inah, ahi hangin Topa kiang zotsan ta inah. Tu inah amah om nawn kei hanginah ko nu ta inah ama maban a zom thei hi inah, amah i utna mahmah na ah ko hih banginah ama tanga hong pai thei ka hih manunah Topa min phat ing. Inah hih banginah a kuamah tekin zong hih bangah teci pan huan teng pia inah hih banga hong pahtawi khempeuhte tungah zong ka lung uh dam mahmah inah, tua khit cianah amah pen piangthak cil masa pen pawl hi in maw, 75 khanlawhna cil ah piangthak masate ah kihel hi inah, tu pana la a phuak toto inah, la a phuah ciangin zong Lai Siangtho sim, antang, thu ngen, tu sungah a phuah late ahih manin maw, hih late pen tu sung pana Topa sawl hun hunah a sun a zan ci lo in ah, la phuak in ah, Pasian a dia maw, a hih theihna mun ah, Topa na a sem nuam mahmah khat hi cih zong hong gen nuam ing. In ah, Huan Than pension lak khit ciang ah Lai Siangtho sang zom in ah maw, Mek sang ah zom in ah, tu khit ciang ah Harvest ah maw, tuma pek a zong a semsem suak in ah, Huan Than ah, si pension tawh Pasian na sem nuam lua ahih manin ah, Huan Than pan a tawp in ah Pasian na sem ding a kipia in ah, Harvest ah pawlpi ah maw, pastor a sem in ah, sang ah zong mun nih mun thum a sem kawikawi in ah, a nuntakna a bei dong in ah, Harvest ah pawlpi ah, Topa dia kipia khat hi cih hong gen nuam ing. Amah hong nusiat khit ciang ah ka siapa uh maw, Sia Khaipi in zong, amah a itna tawh a khasum pia to suaksuak ahih manin ah, kei zong, Pasian a dia maw tawh ama maban a zom suak thei hi cih zong, hong gen nuam ing. In ah ka tanu zong, Lai Siangtho a hon khit ciang ci ni, Bauthaw pan maw. In ah, Umi Chit sang pan in ah, Bauthaw pan in ah a hon khit ciang ah, ama zong a chengpi, ama zong Harvest ah mah a sem hi. In ah kumpi lam pan zong bai ngah khit ciang ah, Pasian a dia maw, a pa maban a zom toto. Tuni dong maw, ka nu ta ua ka hih theihna mun mah a kihel hi ung cih hong gen nuam ing. Na ka lungdam mahmah ei, kong gen khiat om le zong maisak un cih hong gen nuam ing. Ka tanu na lang sa inteh. Lasak theih nading hun ngah lailai ka hih manin ah lungdam. Ka paipaina khempeuh ah, lasak theih nading zong hun ngah ka hih manin ah, kei Pasian hong piak aw tawh mah, Pasian hong piak gift tawh ka paina khempeuh ah Pasian min phat ka phat kawikawi a, Pasian min phat a, pai kawikawi ing cih zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Leipian ma pek, Telsate cih la tawh Topa min phat nuam ing. Jesu min tawh, music tumten nong tumsak theih nading un ah kong sam hi. Topa minthanna ding hi ta hen, lungdam. Tuni hun manpha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. A nihna ah, hih bang hun pha sungah teci pan theihna hun pha hong pia hi. Pawlpi kem siate, sia siamahte le pawlpi mimal kim khat tek tungah lungdam thu hong ko nuam ing. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Teci pan cihte kei bang Lai Siangtho sang lam ka hih manin ah, tu-in hih lai bel ahih leh Kawlngam tawh kibat lohna tampi om in cin ahi zongin ah, pawlkhatte in ah lungdam koh ahi zong, teci pan ahi zong, sermon cihte pawl a khen thei lo ki-om a, ahi zong tunin ka pulak nop in ah, Pasian hehpihna hang bekin hih lai munah kong din theihna thu ahih manin ah, the faithfulness of God ci ngamngam se leng maw. Pasian i thumaanna cih tawh thulu bul in ah themcik teci hong pang nuam ing. Tuni-in ah Topa hoihna om lo hi leh hih lai munah kong din theihna om lo a, ei teng zong hih biakinn siangtho sung i tun theihna in ah Topa hehpihna hang bek hi cih Topa in a thakin hong telsiamsak ta hen. Kei pen a tamzaw in hong thei khin in ah, a tamzaw in, tampi in zong thei khol lo, hong thei nai lo na hih manun ah, ka minpi pen Cin Sian Mung hi in ah, tu laitakin Zangkong ah Myanmar Abundant Life Mission ci-in ah 2004 kum in ah Pasian in upna tawh hong kipatkhiatsak, hih mission pi ci se leng, mite a dingin a gen tham kei zongin Pasian in hong ompih leh thupha hong piak mission tawh kisai themcik kong pulak nop thu in ah, ka pianthak kum 1986 kum in ah Topa Jesu Gumpa le Honpa in sang in ah, hih lai munah a suak nai lo, a piang nai lo tam peuhmah ding, tampi, tamzaw phial ding hi hang, mate. In ah tua kumin Pasian in a kammal tawh hong hopih in, Abundant Life cih Lungdamna Johan a lian 10, a neu 10na bulphuh in ah, vision tawh Pasian hong piak thute, koi lam tawnin Pasian in kicingsak, Pasian in a kicinsak theih nangin ah, mihing lampang pan ngaihsut bat loh hi napi in ah, tunin Pasian pen a belhtak Pasian, a nungta Pasian ahihna tawh kizui in ah, hih Myanmar Abundant Life Mission cih, hih mission pi sungah church planting ci-in ah pawlpi, a teno ti thawng cin, mate, pawlpi church planting tawh kisai Pasian in lawhcinna lianpi hong pia, a tisa in bel hong teci hong pang zo lo ka hih manin ah, tua khit teh hih Myanmar Abundant Life Mission sungah Children Ministry ci-in ah, naupang tawh Pasian nasepna nam tampi in Pasian in hong tonpih in ah, thupha tampi hong pian, na lianpi Pasian hong sepna kimu thei hi. Tua khit teh a thumna ah Christian Education ci-in ah, pilna tawh kisai, Lai Siangtho lam tawh kisai, lai lam tawh nasepna ci-in ah, nam tampite sungah, a diakdiakin tu laitakin ah 2004 kumin a kiphuankhia hi Myanmar Abundant, sorry, Myanmar Christian Institute ci-in ah Lai Siangtho sang, hih Lai Siangtho sang ah tukum a beisa January sa ni 20 ni-in ah, vei 12na Myanmar Christian Institute i buaihnen taben ah mi 34 Pasian in buaih hong piasak in ah, tukum kum 12na ciangin ah hih Lai Siangtho sang panin B.Min, B.Th le MA le M.Div buaih ngah mi 485 Pasian hong piangkhiasak hi. Tua khit teh hih Lai Siangtho sang mante ka research ka bawl ciangin ah, mi 485 sung panin ah 325 Kawlgam sungah le gam sung gam pua Pasian in a chengpih, a chengpai in ah, Pasian in a semin hong zatsak ka muh takteh, ka nuntakna sungah vei tampi lungkiat hun le guallelh ka kisak hun om a, ahi zongin Pasian in hih Myanmar Abundant Life Mission thupha hong piakna a thakin Topa in hong musak hi. Topa in minthanna sang pen tang ta hen. Tunin hih bang danin teci kong pan ciangin, ut bang peuh a phuak tawm a bual tawm cih bang hi lo in ah, a diakdiakin note hih lai mun a om ahi thu um mite nong thungetsakna uh tungtawnin, pilna, siamna le hoihna a nei lo ka nuntakna zangin Pasian in na lianpi sem hi. Halleluiah. Tua ahih man tu sunin ka pulak nop in ah, ka teci pan noppi pen in ah, pilna siamna nei lo kei nuntakna nangawn Pasian in ka ki-ap ciangin Pasian in ka nuntakna zang takpi hi. Halleluiah. Tuni in ah pilna siamna tawh a diakdiakin khangnote, Pasian hopihna in tuni i ngah hun pha in Kawlpa ah thupi ka sak khat pen, Kawlte in sankong mili cih khat, pau hoih mahmah khat na nei cih ciat uh hi ven. Sankong mili cih mate. Ei pau in ci leng, antang beisak bek, leitung ngiksak bekin mi pawlkhat kinungta kha hi ci ahi ve, ei bel tu bang i sa mawng in ah. Tuni in ah i nuntakna sungah leitung i nuntakna pen Pasian in, we are special for God. Mate, ei pen Pasian in a tuam vilvel a hong nuntaksak hi cih khangnote hong theisak nuam ing. Ai hang hiam cih leh kei sangin a ngina lo zaw leitungah zong leng nguak khangin um mawh ing. I telsiam ing hiam? Kei zah a ngina lo mi tam khol lo ing hi. Ahi zong Jesu gumpa le honpa sangin Pasian in ka nuntakna ka ki-ap teh kei hih theihna khengvalin Pasian in ka nuntakna zang thei tu Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, ka mission uh na muh nop uh leh vei khat hong zin un la, Zangkong ah hong hawh un. Tuni a i hun zang ing pa, i siapa te pawl tawh zong ko Zangkong om tek ka hi hang kithei cian lo ve mate, siamah nute tawh bel, kithei zel, kimu kha zel in ah, siapa zong kei hong tel cian lo, ken zong tel cian lo ka hi ve uh a. Zangkong i cih pen USA te sang nangawn ah a busy zawte hi ung cih. Mate, hong theisiam un lan. Nong thungetpihna hau le i Pasian citak ngiat ahih manin ka ministry uh hih ciang thupha hong pian hong lamsang Pasian hi cih khatna ka teci pan nopna hi a. Nihna hih Myanmar Abundant Life Mission tungtawnin vision lianpi, ngimna lianpi nei ung a. Ka thungetna uh, i thungetnate Pasian hong don in ah, tunung 2016 kum in ah Australia ka va zin teh mihing lampang pan, lamet zawh lo in ah, ei mite India lam pan ah Australia a na tung kha mi khat in ah, Sia Mung aw, nang hih bang dan nasep nei na hih manin ah Zangkong ah ko zong ka thunget zo sawtpi om ahih manin ah, mission school ci-in ah sang hong leng ahi thei hiam, ko thungetna tawh ka na pan den uh hi, nang a lam nong zonpih thei hiam ci-in ah tu bang danin a man hong cih teh ko zong ka thungetna sung uah, Kawlgam hong kikhel hi leh a sawt loin, mission sang lianpi lam ing cih Pasian in vision hong piakna tungtawn in ah, tuni in a sawt het loin, kum bel kiciang, kum khat, kum nih, kum thum Pasian i hong phal hun teh a sawt loin ah Kawlgam sungah hih Myanmar Abundant Life Mission tungtawnin mission sangte zong Pasian hong lamsak lai hi cih tuni in ah thungetna tawh hong panpih un. I biak Pasian pen a kineih lo lungsim tawng tawh ama kiang i naih takpi nak leh Pasian in i hih theih zah khengvalin ama hih theihna kiciangtan lo tawh i nuntakna hong zang thei Pasian, tu Pasian pen tuni in a nungta, a citak, a thuman Pasian hi a, i belh i biak Pasian in tuni in, i nuntakna mimal kim zangin ah na lianpi sem nuam lai Pasian hi. Tu Pasian, tuni a i biak Pasian pen a nungta takpi Pasian hi a, i sapte hong dawng, i haksat hunin aman, ama zia tawh, i haksatnate hong phisiansak tawntung a nungta Pasian a belte mi hamphateh hi hang cih tuni in ah a tomkim thei penin kimeihsetna le teci panna hong nei ing. Myanmar Abundant Life Mission tungtawnin Pasian in na lianpi sem lai ing ahih manin ah tuni in nong thungetsak Saban vuah thungetna tawh hong panpih lai un ci-in ah Jesu min tawh hong cialin te i biak Pasian pen a nungta a thuman takpi Pasian hi cih teci panna hong nei ing. I pulakkhiat a kammalte le i teci pannate Topa'n mimal kim le a pawlpi in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hello. Tuni Zo tate ci zaw Pasian min phatna nei khawm ni la na zaw. Ei vekin sa khawm ni ngai ni maw le a thei le. Zo tate hun khat lai-in bangmah hi lo, a zawngkhal a lungmawlte ahi hang, tu hun ciangin Pasian in hong lamto ta. Zo tate eite zong i pil ding a, i hau ding, i sang ding, i tang ding, sawt nawn lo ding, i khat hi ciang eite zong gualzo ding, mite bangin nuntakna ngaihsutna tangsak ding, sawt nawn lo ding. Zo tate hih thei bangin minam dan vai tua hi leh a sawt lo hi. Gualzo ding, i sang ding, i tang ding, sawt nawn lo ding, i khat hi ciang eite zong gualzo ding, mite bangin nuntakna ngaihsutna tangsak ding, sawt nawn lo ding. Eite zong i khat hi ciang gual lai a, va bangin i sang ding. Eite zong gualzo ding, mite bangin nuntakna ngaihsutna tangsak ding, sawt nawn lo ding, i khat hi ciang eite zong gualzo ding, mite bangin nuntakna ngaihsutna tangsak ding, sawt nawn lo ding. Lungdam. Sawt nawn lo ding. Kibang kei deuh maw? Kei bangin rap a sa nuam kei ta kei ve maw? Sawt nawn lo ding, i Zomite kikhantoh nadingin. Cih khawng hi. Dena, music te om na le hong rap suak ning ka ci hi na, amau hong tuaksan ta in hong rap nawn dah mai ning. Ahi zongin a sawt nawn lo ding, Zomi Nam Ni thai ciang hi. Amen. Phatphat ah maw? Ina a lasak dan pen ka et tak ciang khangno teng to pian ahi ve. Hong pai un, kilawk ziahziah ding hi hang ci hi mawk ei ciang maw. Topa in ah khangno tampi takte, maw taw, minam it thei le Pasian a pahtawi siam a phat ziahziah ding thupha hong piak ngiat ta hen. Kimpi tungah lungdam, music tumte tawh lungdam, tua mah bangin ah nubuahte nuta zong tuni in ah maw taw, phak nading, pai nading tampi om kawmkal lakah, ZBCM Tulsa kiang kiang nong phak man lungdam mahmah hi cih hong gen nuam ing. In ah, Sia Thawng Kim i cih peuh a thei lo kuamah om lo phial ding ka lamen a, amah i hong nusiat ahi maw taw, a mui ci dih a, amah i legacy le principle te pen thupi mahmah a, minam a ding khanlawhna pi hi. In tuiphum maw phum lo khempeuhte i zat lamal teng phuaksak thei ahih manin maw taw, angtang mahmah hi. Tuni in ah, laibu, labu Zolimtui zong maw taw tha pia ciat ni cih maw taw, kei bang ka paten Kawlgam pan hong khak ngiat hi in ah hoih sa mahmah ing. In kei bang ana lesson ana ngah kha hi ing cih gen nuam ing. In ah, Sia Mung zong lungdam hi. Tuni in ah amah hong pulak sa mah bangin ah maw taw, thungetna zong phawk in ah panpih ni in ah, Myanmar Abundant Life Mission a ding maw taw, a thakin thupha hong pia hen. Guai, Sia Mung, a Mungte pen thugen dan khong kician ko maw taw. Halleluiah. Amen, amen. Kha le guai, dena kibeiset hun ang lap kha lo maw taw, Dallas, Texas, Fort Worth cih khong panin ah hong bang khang pai kha i om hia? Om pak kei maw? A zanin nong kikhop man, nong kikhop uh ci a, ka sap pawlkhat om ven, a yang pai man lo hi unteh. Ai vele. In ah, i theihsa mah bang zanin ah i khua sungah si kivuina om hi. In ah tuangpi nusiatna hangin ah maw taw, khangnote i nuntakna tampi hong lawngin ka lamen hi. I khangno sungin ah maw taw, na lian tampi i sep a leh i sih ni ciangin ah hong kipulak ding thu namtui ding a, ahi zongin i ut bangin ah i nuntak a umawh lohpi in si kha lehang, i sih ni ciang bang thu hong kipulak ding hiam cih pen kei mahmah le khangno tampite adingin ah hong tuangpi in ah hong hopih hi ci ngiat ing. Tua mah bangin zong hih tengah om het lo napi in maw taw, Texas pan hong pai a hong nusia in ah, FGA te i zindonate zong pawlpi a picingten etteh huaisa ing. Kha thupha a sang mahmah ding ahih manun, hih bangin ah pawlpi paiziate zong limlak, lim etteh huaisa le thupi sa hang. In tua banah tunin i nuntaknate zong maw taw, a thakin ah maw taw, ki-ap pha ding hang a, nisimin ah maw taw, i nuntak hangin ah Pasian hang a nungta leh mailamah bangci ciangin ah Topa ading kipiakhia zo ding a, ka nuntakna sungah Topa hoihna maw taw, khangno lai ing ci kha kei ni, a kei teek ta ing ci tuan kei ni, i sep theih, i hih theih sunsun in ah Topa ading kipiakhia ni cih zong maw taw, hong hanthawn nuam ing. Lungdam. Khai le guai hunte a ban a zom to hi ni in ah, neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Amen. Amen. Neihsa hong kaihkhopsak ding upate ahi zongin, sumam nang neihsak ding Upa Kam Suan Thang, Pa Thang Kek ahi zongin ah, a sam hi pah hang. In ah neihsa kaikhop sungin ah neih ngei mah bangin ah pawlpi thuzaksakna om hen la, in tua khit tak ciangin ah a kizom in ah i hunte paisuak hi ni. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam masa ing. Matthai a lian 6, a no 20 le 21. Nget in, a nek theih lohna, a kek theu theih lohna, gutate in luh-in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Sumpiamna ni tawng. Kote hong it a, hong huai-in nisim ka nuntaknate uh thupha hong pia, gualzawhna hong ngahsak kong biak uh a vanglian Topa Pasian. Pa aw, hun khat khit hun khat gualzawhnate nong pia, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khatte nong musak a, ka sep ka bawlnate uh ah Topa nong ompihna tawh gualzo in, tuni nong piak khuavak le nitang thakte sungah nangmah biak theihna le nangmah phat theihna hunte nong piak manin ka lung uh dam hi. Nangmah biakna in ah Topa, nangmah phatna in kong paipih uh. Lungsim khau pumpi bek hi loin sep le bawlna ngahna panin ah, o nong piak sumpi, citpiakna sumpi ahi zongin, o sawm a khat ahi zongin, mission sum ahi zongin, building sum ahi zongin Topa aw, aw, khutfamte ahi zongin Topa, na mainuai ah kong paipih laitak un nangmah hehpihna ngahsak inla Topa Pasian, kong piakkhiatna un Pa Pasian aw, ka sep ka bawlnate uh ah mapai daupaina ngah in, ka lungsimte uh kihong in, ka lungsimte uh zangin Topa, piakkhiatna hangin Topa Pasian na thuphate ka ngahna uh hong hisak ta in. A kizatna munah Topa na ngamtang zahin na minthangin Topa Pasian na vangliatna a kimu ahih nangin, hih sumte tungah Topa Pasian nangman na sem inla, nangman zang inla Topa Pasian aw, nangmah hoihna piangsak ta in. Pa aw, lungdam ung, hong piakhia mimal kim tungah damna piangin, hong piakhia innkuan sungah nopna tungin Topa, sep le bawlna le gelna tupnate sungah Topa Pasian gualzawhna bek hi loin Topa Pasian aw, mailam kalsuan nangte, aw, ngaihsutnate sungah nangmah vangliatna, nangmah hoihna ka muh sesemna uh, nangmah i kicinna le Topa nangmah nopna ka ngahnate uh ahi suah nangin, nong piaksa sumpite na khut siangtho muanhuai sungah sinna pantan ka Topa Jesu Khazih min suan apin thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hun manpha, hun kilawm sungah eite amah phat thei ding le amah bia thei dingin hun nuamtak ngahsak tua Topa tungah lungdam mahmahna thu i pulak nuam hi. Tuni-in amah phat ding, bia ding hong pai mimal kim tungah ama nopna thupha hong tung ta hen. Khai le, lungdam ei, tuni-in ah Sia Cin Mung, ka neu lawm, ka neu tung vua, keel an khong la hel teltel a ka kikhol uh hi-in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, sia cih mawk na hi loin doctor na hi gige in ah, sang siapi a sem khat, tuni-in hih munah Pasian in thupha hong pia in ah, hih munah kimu kik thei ka hih manin ah, i pawlpi min hi ta leh keima mimal mahmah in zong ka lungdam mahmahna thu no teng zakin pulak nuam ing. Ko pen innkuan khat, beh khat le ka khan uh kituak ahih man kilimkholh mahmah khat, lawmta mahmah ka hihna uh thu zong tuni-in Pasian tungah ka lungdamna a pulak ka hi hi. Khai le, thu zaksak ding, tukal Monday ni-in ah i pawlpite in hih adult file pen upgrade ei a dan mah bawl pha kik nuam uh in ah, tua dingin volunteer hong kisapna tawh kizui in ah, mi nga kikuan thei in ah, tu-in zong na en leute a hoih mahmah amau na bawl manin ah, lungdam hang. Tua munah hong kuan kha teng Topa in thupha hong pia ta hen. Hih biakinn pen hoih tak puahpuah le ei a dan mah ngaihsun i men ah ei a nuam pha deuh hi hang. Khutbetna tawh lungdamna ko dih ni ei guai. Ei a ding mah hong puahsaksak hi ci-in ah ngaihsun i men ah i lungdam mahmah hi. Tua hong kuante tungah zong lungdamna i ko hi. Tua ciangin ah maikal ciangin ah kha i nipi nunung ahih manin ah sawma khat hong kikhawmto ding ahi zong kitheisak hang. Tua ciangin ah i mawtaw hawl tegel, tu laitakin pawlpi in mawtaw nih i neihte a hawl Tungtung le Mungkhek hi-in ah, amau khat a man loh ciangin ah, awng lian ahih manin ah tua dingin ah i pawlpi in muanna lianpi tawh lianta kiseh ngiat ahih manin ah, a man a kitangsap uh ciangin amau teng na kiho ding uh a, a man i pawlpi mawtaw hong hawlsak ngiat dingin ah pawlpi in a kicial hi, tavuan a kipia ngiat hi cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah mai nipi ni pen bang nipi ei a le? Israel-te nipi ni ci-in ah i pawlpi in i neih ahih manin ah tua ni a ding kilawp thawi ding hi hang. I theih dan le i zak dan a bat ta leh Hebrew late khawng kisa dingin ah mang zin zong nei ding cih za hang. Tua ahih manin ah kilawp thawi ni. Tua mah bangin tua ni-in i ngah i piakkhiat, na piakkhiat sumte Israel huhna in ah kipia ding ahih manin ah tua dingin zong i lungsimte khensatin a munah i pai ngei loh hang huhna a pia thei dingin ei teng Pasian in thupha hong pia hi. Bang hanga Israel-te huh kul hiam cih leh ei sang zong hau zaw in, zong pil zaw a, zong siam zaw mah napi in bang hangin kihuh hiam cih leh i Lai Siangtho sungah Israel Jerusalem a ding thu ngen un. Israel a a itte in ah thupha ngah ding, a huhte in huhna ngah ding cih ahih manin ah Lai Siangtho kammal, Lai Siangtho i zuihna le Pasian itna a tua Israel a huh ding i hi hi. Tua ahih manin ah tua adingin ah kiging ni. Pasian thu zui-in, Pasian in hong sawlna bangin i gamtat a leh Pasian eite thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah ei pawlpi in ah Israel Nipi Ni nei in ah tua ni adingin ah i piakkhiat khempeuh Israel-te huhna kipia ding ahih manin ah tua ni adingin a hi thei zahzah, i hanciam zawh zahzah kiging ciat dingin kitheisak hi hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam. Khangno lam zaksak ding om kei maw? Okay. Choir te in ah mun hong laksak un la, hong laksak kal in ah thuzaksakna maw taw, dena hong kigenna tungtawn in ah, dena Pa Pau hong genna tungtawn in ah Date of Israel ni pen, siate lam pan ahi zongin ah nikum a kipanin tavuan sehna khat hong pia uh ahih manin ah, tua hangin ah nikum in ah siapa hong dam loh tawh kituak in ah, bangci a hi thei bangin kong pulak a, tukum in ah a lamdang takin ah hih Victory pawlpi sung panin ah maw taw, in, siapi, siamahpi khat in ah hong makai dingin ah, dena project a, poster nong lak kik pak dia, featuring worship the remnant kici in ah, tua hong gen nuam pak hing. In ah Victory panin ah Remnant Ministry tawh tua siapi nun a sep hi in ah, ahi zongin ah Victory tu laitak a a semte, worship lam a kihelte a man thei nih le thum hong kaikhawm ding a, in ah praise and worship zong mai nipi pen a bup pan ah, tua Remnant maw taw, Victory pan a worship team teng tawh hih tengah kinei ding. Tua banah Hebrew la haksa mahmah in ah a baih thei penpen dingin ah hong hilh in ka cih leh zong hong hilhsak dingin ah Thursday ni choir sin ni mah in ah hong hilh ding hi. In ah Hebrew la in ah maw taw, choir zong a kiding kha ding ahih manin i Zomi khangtangthu ah a lamdangpi khat hong hi suak ding ahih manin zong angtang huai sa ing. Tua ahih manin ah mai nipi pen limtakin ah maw taw, thawi ding hang a, tua bek tham lo in ah hunpi dingin ah nung deuh in ah siapa Sia Kam Mang tawh kiho in, siapa aw, nung kum nang om thei lo, ahi zong tu kum nung dam ta na hih manin ah ci in ah kiseh in, aman zong hong sang in, hong sang ka cih ciang ah tua ni pen kei hunpi ding hong kiseh ahih manin ken ah siapa kiangah, aw, hong kipan khia ta in ci in tha pia in ah ka cial ah, bangci ka thum a, siapa in ah hong sang hi. Ahi zongin ah tuni in i zak thu pen siapa pen zato ah om phot zezen hi. Ahi hang amah mai nipi ah hunpi ding hi mawk hi guai. Tun a om phot hangin ah mai nipi lap in ah hong damsak ding Topa'n. Amen. I thukim hia guai? I um ngam dia? Mai nipi siapa pen tu laitakin zato um hangin ah aman hunpi hong zang ding hi. Upna kipsakna in khut beng ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Tu in ah church choir hong ni.